Hayi ke busi umuntu wami ndigqibile ngoba ndiyahamba ngoku. Uhambe kahle. Ndiyasentsha uba ndiyahamba. Uhambe kahle. Hey hayi bo. Ndiyahamba kaloku busi ngoku. Uhambe kahle. Hey. Hayi bo. Kaloku beku-awuthe mna. Ngoku. Ndilindele uphiwe imali ngoku. Imali yantoni? Yebusi, anditsho xa u-awuthileyo ndikupha imali anditsho. So ndim ke ngoku umuntu o-awuthele wena ndiphi imali. Eyantoni? Kanti le mali mna ndizake ndikuphe yona. Eyomqamelo. Nam kaloku busi ndifuna imali yomqamelelo. Anditsho xa u-awuthileyo ndiyakupha imali uthi yeyomqamelelo. So ke nam ke ndifuna imali yomqamelelo. Ndicela undiphe imali yomqamelelo sisi. Kwazi qho xa u-awuthileyo ndikupha imali. Zange wa-awuta ndangakuphi imali. Qho u-awuta kwakho funa ndikuphi imali. So ndim o-awuthileyo ndiphi imali. Anaye ke. Hayi busi zange ndangabi nayo imali mna. Ndixolelwe iboleka uba mandikuphi imali wena. Asoze ndiboleke imali for indoda. Oh, kodwa mna funa ndiyiboleke imali for intombazana. Nina amantombazana niyasithengisela nina. Nisithengisela ngesitayile nina. Tshini Thixo? Thina funeka xa u-awuthileyo ndikuphi imali kusasa uyaqumba uba ndikuphanga mali. Ngoku mna ngoku hayi busa ndihambe mna ndifuna uphiwa imali. Hayi andihambi shem ndifuna uphiwa imali. Ayikho imali. And ke kuloo mali uzanipha yona uzuyazi uba ngabana bendiyibolekile kayokuza apha. Ubuyibolekile. Njani kanti? Ndiphilile akho nto njani wena?